kami ni borok rok situ do tong mai rok himnai Jadi nembarok kian keren online sanai dekareng ya bana je sama ni hai sak mana kai ba manai hang kata ya boleh le maya hai kan rok ma hai ki asuk para hasal ma bazar jalai mani ba hati khailai ni thanglai mani ba hai ke thanglai ya thek bain dai himi thanglai ini thangka semua gari baik thangka gari bara bus side tega norok ni o kan ini thangka ta hor kha o longphong ni simi norok teidu hati jera ba teidu bazar jera hai kan himi thanglai ja kono gari guro nai hai kan norok tabo poza hori thangmani ke tam hori thanglai aku gari wansari gari payo semua payo poni gari semua payo tam rok tlanglai norok phalna ni ba teidu bazar gantri khaklu tai kare wa tandan ni tamphoi warna ni dum kha ek makka kha samuklai maya khu hai kan norok ni o jaga o kono ma hai school ba ongrabadi center ma hai doctor ni MPW rok tato norok ni kamera tong nai ble hai ke norok ni ma hai asuk thampi warjagai lumi tong phorogo kono MPW worker rok norok no phaina tanai phainarok norok paya ke bo phan phai borok khobor do man norok lumi tong ro phainai hino ler phaya sabo bung ma da man orani MPW sabo bumo mayo ko beti ro ka mo kai sabo horabo kai pingra o bom asa doctor asaro bikta boro bin kami ke boro norok ni asan kami ke boro ako sontang norok ni olom phung ka ke bo phan se mo hai khaini rok kre hai ke norok ni olom phungo ke bo phan hapang sebo khaini rok to tong sakri bakri khaini rok kre nun tabok ke lumjak sina lumai siklai tongmani o ma heraw ka phai ke bo phan norok kani rok phai sam kani rok to ke bo phan phada phai ke phaya khu taklai le phaya khu age ro phai kana ake ro le phayo bai sa oi ne tam bom bom ai bom ha sodai mon tam mani sodai mani kai ping di mol phone kai bo chojo APL asuk mo hai ka nu khung hukung nu tong chan norok no BPL on to boy rok khairia ko manai no maya erman sorkani nogrok leptin rok manja khadendra bai sama no parti pai kamo sino le mano nogrok manja kya no le maya nani ration card phunok mano kisa phunok ra dekh ration card o dai thokru baluk khable besuk bosor ong khana ngana ora nok tangmani ora nok tamani kai bo ane toli to sorok 40 bosor abon se sekang ke buru oboni sekang nang nini kami tongmani nang bo jaga ni o jaga o kami thai bo jaga agela ur to uyang school barai o kami u tongmani no o jaga o sei phai kata o lumani bagai konju kon to mathai nang narmi te let thai mung tumani ne mung narmi na chokti molsom
लेखा फरायथै नों ते नरमी ते Yêu thân Paris, या yêu thân Paris. वाइमो Marisol.